Iti napalabas, nagsangit ni Edmar, gapoy tinamuan na kinilakay Sabas, may papan kini Rodora. Kastaunay aliday na, gapo tatikayan ayat na, ket may sagayamen akararwa. Imbabada nga rod iji purok berde ti lungon, ket inlayon dan iti simbaan tapno mamisaan. Sinapol ni Edmar ni Rodora, ngem di na nakita. Iti simbaan, nakita ni Paula ni Rodora, anakatugaw iti rabaw ti lungon. Itagagayem, adto yung titulo iti nobela tayo anapaulwan. Rodora! At dagaya man tattao dito simbaan. Ayan tilungon. Ni Rodora tinakatugaw itirabaw tilungon. Anya ti ko nang, Paula? Nagpukawan. Awanan. Ulitin man ti imbagam itay, Paula. Asino tinakatugaw ako nang itirabaw ti lungon? Ni Rodora. Anya, iso tinakitam itirabaw ti lungon, anakatugaw. Wala na. Anya ti kayat asawan da ito eh. Ni ka di Rodora da itanakalungon. Iso ka di nanalumen. Kasta gayam tinapasama. Isumot lagayam, di mo yung mamukanyak, ti kayan ayat mo. Edmar, tamay sana kararwa. Kasladyak pa tiyan, Naminanon nga imay dito ni Rodora, hepe. imay di dito ni Dolores. Dito yan naturog sa bayan nagpasudan. No agsasaw, kaslad na kadwan. Ngam, agmay may saman. Ni Rodora ti kadwana, hepe. Intulod ni Rodora, nasa una matlang kanyak deta abanag. Kasta gayam. Edmar, kasladyak pa tiyan na ito eh. Hepe, kasapulak tilugan niya. Intay ko masukunan ni Padre Sebastian. Tamisan na tibangkay ni Rodora. O sige, mapanta, Edmar. Wen, maawata kon Edmar. Maawatak tin salaysay mo. Sige, intayo je purok berde. Misaan tayo ni Rodora. Huwan, Padre. Kat agyaman ako, nay. Aglugan tayo tilugan ni Hepe. Ay, una yan. Nagsamatan tinapagtag ni Rodora. Huwan nga rod, Padre. Sige, ito'y laagan aban dati pagkalyan nyo iti abot. Magparos. Huwan na! Dito'y likod ti balay ni Rodora. Makamo kayon dito'y tagsubli ako ni Desimbaan. Sige lang, Nana! Ala, nako. Makamo kayon, Bagbaros. Huwan na! Kabsat Sabas. Apay nga taasaan ang nagpakpakita kanyak ni Rodora. Idintutada kayo. Kat kunayo ang nagpakita kada kayo. Da kayo iti asawam. Ay. Madlaw ko laang no adda ni Rodora. Do makita nga aggaraw ti sagad. Adda mangisagsagad iti sagad mi ngamjak makita. Makupkupin dagiti kawas nga inakas ko. Nga mawan mat makita amang kupkupin. Ano saan agsidda awaklatan taaddan na luto. Katawan sa bali, no di iso lang ti akin aramid. Kastagayam. Iti na minsan kinasaritak. Taamok nga adda iti kusina. Gaputak daldalos. Dinamag ko no apay adina kaya ti agpakita kanyak. Ngam awan ti sungbat na. Nalabit adina kayat ngagda magkakankwa na. Maipapan iti napasamak na. Nalabit adina kayat amaamwan ti sa balay ti napasamak kankwa na. Gaputa day tati imbaga na kanyak.
Di na kayat amaamuak no asinaw tinang patay ken kuana. Nga maapay. Gapo ta di na kayat amairaman kami iti dayta apalikaw. Di na kayat ngagpaggad kami. Isuad dayta siguro ti rason no apay adi na kayat agpakita ken ka. Anya. Ammo na siguro ang nakadlaw kan. Apay ang makasarsarita da Idmar ken Dolores. Ngem apay adi mo makasarita. Wenno makita. Wan, maawata kung ti kayat mo asawan. Ngam saan amabalin adi tay paimbestigaran tinapasamak ken kuana. Taapay an atay. Katintin nagdapay iti nauneg ad raas. Naulpit da. Awan puso da. Oo na yan. Simbang patsamot ang dahil mara. Inakbiit kitaan kapsat. Uwan kabsat. Diyak maawatan diriknak. Ni Rodora. Natay kaya man. Diyak impagarob. Ngam. Sa bagay, awan bibiyang ko kan kwa na. Nasaya at magkit di. Pabor kanyak. Ngam. Nakita itirabaho tilungon. Iso day jay. Sakat kalaat anag pukaw. Ngam. Awan kanyak day jay. Anya ko ma. Sa anak amabutang. Paula, kalma laang. Awan tirumbang apagbutngam. Mabitang! Asino nga taday ta? Asino ti... Kumusta ka, Paula? Rodora! Saan? Saan na no? Paula, Saan? Adaywan na kalalya! Natay kan saan ka di? Natay kan! Adaywan nag! wan. Nataya kon, Paula. Gaputa awan panangisakit mo kanya. Nakitam tinapasamak kanya. Saan ka di? Natalyaw ka. Iso anak parayatakan ka. Ngam di nakimpanghag. Gaputawan bibiyang mo. No dakas ti mapasamak kanya. Dakas ka kaya. Dakas ka. Tirumpag ka na katagikar. Iso nga umay ka. Awanan ni Rodora. Pinagkalnag. Anya na ito'y. Parpar mataklang at wano pudpud no. Pinagkalnak ni Rodora. Ngam, di na intuloy. Kalaat alag pukaw. Sige. Lukatan nyo tilungon. Sakon, padre. Kata nyo. Aday ta, padre. Hala, agkararag tayo. Apo Diyos. Adto'y ti may sakabsat ayawat mikan ka. Sapay ka di taawatem iti pagariam, O Diyos. Ket noan yaman tinapagteng daytoy akabsat, no apay apimusay. Italagminken ka,
kasika ti nakakita iti amin. At tuwing aron, o Diyos, ayawat mikan ka ni Kabsat Arodora. Ket sapay kumataagtalnan ti kararwana. Kasano, Kapsat Lumen, umuna kami. Itulod ko ni Padre Jesimbay. Awisin kayo pa'y nga umuna ijubalay ko, hepe. Mangisagana ak iti pagsasangwan tayo. Sakbay nga agpaili kayo. Pagyamanan minukasta, Kapsat Lumen. Sige. Pagsasangwan tayo dahito insagana, padre. Hepe, pasensya kayo lakuman. Agyaman kami itin sa ganam, Kabsat Lumen. Ni Edmar, ayan na. Ay, adapay lang iti ayan ti tanam ni Rodora. Kadwa na ni Kabsat asabas. Kasla jak patyen dagiti amin nga inistorya ni SPO1 Edmar. Jak patyen. Adu dagiti saan na maawatan dito rabaw ti daga no naduma. Ngam inton agangay. Maawatan tayong tumutlaeng no apay. Gapo tadan to sungbat na. Pudno dayta, padre. Kas kanyak. Sapsapulag ti sumbat, dagiti mapalpaliiw ko ang mapaspasamak ditoy. Awan ti mabalin ko iti apagdamagan. Isabi na ipay aklatan na. Aging nga inot ang masungbatan ti saludsod ko. Maipapan ka ni Rodora. Katita, naawat akong ti amin. Ani Rodora, kat natay gaya man. Kat kararwa na laang ganti makasarsarita da Dolores kan Edmar. Nga iso da laang iti makakitkita. Sayang ti ayan ayat da kin Edmar. Dayta ti pagidayan nunay ni Edmar. Uwan. Ngam awan ti mabalin tayo, no di ti mga klon iti kinapot no. Pudno day ta kinunam, Kabsat Lumen. Ket ita, amok anapanan ni Rodora iti nakaikaryan na. Kasano, Barok? Agawid akmutin taamangan no agtantanagan ni Dora kanyak. Agyaman ak tatasabas. Naimbag kayo tao. Da kayo tinang tulong kini Rodora. Wan anyaman na, Barok. Ket sapay kumangarod, tanapanan iti talaga ang nakaikaryan na. Tata, Mala, agpakada ako, Nidmar. sige tata. Kat ulitak ti agyaman kada kayo. Ay na, kung aklakit din, no anya pinapasamak kan ka, sabas. Tanay, rabiin, kat awan ka pa'y. Naibayagak iti Purok Verde. Inyalis mi ken ni Idmar ti tanem ni Rodora. No kasta, nayalis mo, ay nasaya at launay Takaasimod no agtalin na udlatan ni Rodora iti bantay. Asino ti kunam akadwam. Ni Idmar, ti kaayan-ayat ni Rodora. Ha, Wen, naira na nga imay ni Idmar itayang ko. Nagamam mo kami. Ket dita, naibagak ti amin may papan kan ni Rodora. Tagayam, isaw ti kayan-ayat na. ha, Ay, nakalidliday ni Idmar. Akasla napukawan iti minilyon na kwarta. ay uray asino Talaga nga agliday. Kaasi damay. Kaslakit din na ipaidam kadakwada ti ayan-ayat da. Wen nga rod, At nigata Rodora. Napangatan iti nakaikaryan na. patsek launay akas ta tinapasamak. Ket sapay lakuma. Ala, umay ka nga rudan ta isaganak ti makan. Agsarsarita ta, kabayatan ti panang rabiita. Sige, talaga mabisina ko. Edmar, kasano itan, anya ti pampanunutam.
Jacqueline pagarupan ti. Awatam ti kinapod no. Ani Rodora kat saan aparakan ka. Saan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Anti, Ala, umaikan barok. Tain tamang rabiin. Di mo matla sa gidan ang day takanam, barok. awan ganas ko ang mga nanti. Ha? Sige, anti. Ituloy ulat tatimangan. Ina ko niti silid ko. Saanan alangan? Maawatak matkit di. Naliday unay. Gapo, itinaamon na. Mortanyo, kahit kutag bartek. Kadua anak dito'y salas, ha? Juan, Boss Charlie. Nabit lang tabuk-bukak ti baso ta. Siya, kung timang bukbok iti baso yun. Aha. Rodora! Anya ti mapasamak iti dayta bundaway. Gagayem. Di uliwana dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Rodora!